Abreños had spoken. Opisyalin anay proklama dagiti nangabak a kandidato para iti provincial level para iti May-12 national and local elections. Agpapadaan na itag-ay dagiti imada ken nakaawat ti certificate ang mangipakita ti panangabak da. Pinili dagiti Abreños ni Congressman-elect J.B. Bernos ang mangitakder iti probinsya iti House of Representative. Ag sublimit kas gobernador ni Takit Bersamin idinto ati kaanakan na ani Ann Bersamin ti vice-gobernador. Naitag-ay pay dagiti nangabak iti kinabukal iti umuna ken maikadwa a distrito. Napalaos ti panagyaman ni Congressman-elect J.B. Bernos iti talek ken suporta ken kuana ken ti sibubukel at Team Progreso manipod iti probinsya agingga kadagiti 27 nga ili. I am extending my hand of reconciliation to all on the platform of justice for those who were oppressed, justice for those who were painted with negativities during the campaign. But truly, iawat ko iti reconciliation kata kayo, the genuine peace that we are clamoring here in the province of Abra. Kalaksidan iti agtultuloy a progreso iti infrastruktura. Panggap na ngad at dapay ang mapasaya ati serbisyo a maipay iti sektor ti salon at ken edukasyon. Kabayatan na, linawlawagan na pa iti nakairamanan, iti nagbaetan da kini DZRH reporter Romy Gonzales. Inpekteng na nga awan ti panggap na adang randay toy. Yung sinasabi kong babalikan ko siya, I really said that. Pero I don't intend to harm him. It was never my intention to harm that reporter. Ang sinabi ko lang, babalikan ko siya, ihahabla ko siya. Magkalalagyan doon sa ginawa niya, doon sa korte. Under our laws. That's it. Under our laws. I don't have any intent of harming that guy. Ano mapapala ko pag inharm ko yun? Ano mapapala ko? I won't get anything. Iti met agtultuloy apan ang tutok ti resulta iti party list race may sa ti Solid North kadagiti karaman iti top 10 iti partial and unofficial result. Saan aninamnaman ni first nominee Congresswoman Ching Bernos ti solido a suporta nga naawat da. Sa norte po kasi Solid North, then ang advokasya po namin is turismo, trabaho, and progreso. So doon kami mag-focus kung ano yung mga kailangan namin i-promote dito sa North, doon namin ipapakita. Namnamaen ababaen iti balaygi iti Team Progreso ket tulbek iti solido ken nagtultuloy pay a progreso dagiti Abreños. Jessica Boreta, Balitang Solid North.